Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Пу наада республикада иң артых хакас тілі ӱгретчізі марығ ирт парды. Нинҷе хати пӱӱл ол иртірілді, паза пастағызынаң сығара че пу марығда нинҷе кізі аралас салды? Чох, чирге, сынап таа, пӱӱн 18 чылда иртірген марығ тоғызынҷы хати иртірілді. Чох, чирге, ол 2009 чылдаң сығара иртірілче. Мында пістің піди кӧрзебіс, очный этапта тирге кирек, 80-ға чағын ӱгретчі аралас салды. Паза таныхтирға кирек, оларның 50 проценті хайди-да наа ӱгретчілер сых килче. Хайзылар, пасхалары кӧрзең, хайзыларның аттарын піс уже исчебіс, кӧрчебіс тоғыстарын, а мында алты кізінің финалистің ӱс кізі наа кізі сых килче, наа аттар. Аннаңар уғаа ол чахсы, піди наа ӱгретчілер піди араласчатханнарының тоғыс, ниме, пу марығда. Чоохтирға кирек, пістің 270 азыра ӱгретчі тоғынча, оларның санында 80-ға чағын ӱгретчі хакас тілін паза хакас литературазын апарчалар. Прай хакас тілін пістің республикада пӱӱл 7000 азыра олған ӱгренче. Если прай алзабыс піс пу хакас олғаннарын, пӱкӱле хайзылар школада ӱгренче, ол 79 процентке чағын пала, хакас палалары ӱгренче хакас тілін. Пу марығ че хайдағ оңдайнаң иртче, ӱгретчілерге че ниме кӧзіт пирерге киректелче, паза ӧӧн хайығ че ниме салылча? Сынап таа, пу марығның ӧӧн пӧгіні кӧзіт пирерге кирек піске ӱгретчілернің пӱӱнгі кӱнде, ниме, хайди тіпчелер, престижін ӱгретчінің, хакас тілінің ӱгретчізінің, паза оларның опыттарын республика синінде, паза Россия синінде тарадарға. И паза чоохтирға кирек, что ӱгретчі, хакас тілінің ӱгретчілерінің марии, ол ӱгретчілерні уғаа пӧзік кӧдірче. Ол Россия синінде араласчалар. Паза ниме чоохтирға сағынчам. Пу пістің хакас тілінің ӱгретчілері, хайзылары тоғынчалар школаларда, я, ниме, пу, ниме, марығда Асхыс аймағы матап араласча, Пии аймағы араласчалар, Таштып аймағы, Ағбан город араласча, паза национальный гимназияның ӱгретчілері. Ікі чыл, чоохтирға кирек, Шыра аймағының ӱгретчілері матап араластылар, но пӱӱл оларның араласпааннар ӱгретчілер. Уже оларның анда кӧп чоғыл, чылдаң аралазарға оларға піди оңдай тоже, хайди-да пір ниме чоғыл. Марығ араласчыларын че пӱӱл кем чарғылады? Пӱӱл піс марығ, ниме, араласчыларын чарғылирға хығырғабыс ХГУ-ның ӱгретчілерін, паза ХакНИИЯЛИ-ның тоғынҷыларын, хакас ӱгретчілерінің, ниме, пілізін тилітчең институттың ӱгретчілерін, паза ӱгредіг министерствозының. И пістің кибірге кір парған, кем Россия синінде пар килген пістің, алай тігі чыл полған, утхан пу марығда, ол пістің полча чарғыҷыларның аразында. И «Хабар» газетаның хабарҷызы пістің Илья Прокопьевич Топоев, ол чылдың пістің ол марығда чарғыҷы полча. Пу марығның оңдайларын алза че, мының алнында араласхан, утхан кізілерге паза аралазарға чарадылбинча, я? Ну, пістің анда положениеде пазылых, анда кӧрінбинче, кем хынча, ол аралазар. Чылдың даа, чоохтирға кирек. Кемнің стажы асхынах, ол тоже араласча. Пірдее мындағ, пірдее ниме чоғыл, чтобы сірерге чарабас аралазарға, сірерге чарир. Прай ӱгретчілер позының кӧңнінең араласчалар пу марығда. Пӱӱлгі марығ че нинҷе чардыхти иртті, паза хайда ол ирткен? Ол марығ пістің чылдың иртірілче, пастағызын школаларда иртірілче, постары таллап алчалар, кем аралазар, анаң муниципальный пірігістерде иртірілче, анаң заочный этап полча республика синінде, піс анда таллап алчабыс, кем финалға сығар. Иди пістің чылдың алты кізі сых парча финалға. Оларға че уроктар пирерге кирек, я, паза постың чайаачызын кӧзіт пирерге кирек пе, алай хайди? Но заочный этапта пістің поларға кирек видеоурок, хакас тілінің урогы, 20 минута. Аны піс прай, кем чарғыҷылар кӧрчелер заочный этапта. Паза пирчелер олар постарының тоғыстарын, хайдағ чидіглерге читкеннер, олғаннары, постары, и прай копиялар суурчалар постарының, хайдағ тоғыстары сыххан, піс аны прай паалап, ниме, очный этапха сығарчабыс. Чоохтирға кирек, очный этапта пістің азых уроктар полған, ікі школада, ноға даңар, национальный гимназияда хакас тілінің паза хакас литературазының ӱгретчілері ӱс кізі араласхан, 22 школада пасталығ класстың ӱгретчілері, хайзы хакас тілін апарчалар. Анда ӱс ӱгретчі араласхан. Аннаңар піске ікі чарғыҷы комиссиязын тӧстирге киліскен, тігде 22 школада пис кізі тоғынған, и хакас национальный гимназияда тоже пис кізі тоғынған. Пӱӱлгі марығның сині мының алнындағыларның хыринда илееде пӧзік пол парған, аның пайрамнығ чыылиин азарға ӧнетін республика пазы кил парған, я? Уғаа піс чӧпсіндібіс, пастағызын чоохтирға кирек, мындағ пӧзік синде иртті. Виктор Михайлович Зимин килген пістің ол марығны азарға, ол уғаа піске хайдағ-да поғдархас, чоохтирға кирек, полған на марығда олар пістің мындағ улуғ пастыхха киліспинче чӧрерге, а піс уғаа морсындыбыс, уғаа алғызыбыс читірчебіс, пістің марығны иди пӧзік синге кӧдірібіскеніне. Аха. Паза ол пайрамнығ чыылығда таныхтаан хакас тілі ӱгретчілеріне мынаңар 100 000 салковай сыйых пиріл турар, андағ ікі премия полар теен, анзы сын ма? Но мин хығырғам, позым хуламнаң искем, я, теен, что 2019 чылдаң сығара премия алынча полар хакас тілінің ӱгретчілеріне, хайзылары уғаа пӧзік чидіглерге читчелер, чоохтаан ол сан 100 муңа чидерді. Уғаа ӧріністіг. Аха. А пӱӱлгі марығның че чиңісчізі кем пол парды? А пӱӱлгі марығның чиңісчізі, сынап таа чоохтаза, пастағызын Таштып аймағының, ниме, ӱгретчі табыл парды. Нинҷе 9 чыл аразына, 9 чыл пазынаң пол парды Таштып пастағы школазы, Таштыптағы пастағы школаның ӱгретчізі Майнагашева Эльза Константиновна, сынап, уғаа чӧпсінгебіс аның уроктарына, аның тоғыстарына, аннаңар сағынчам, ол пісті республика, ой, Россия синінде кӱскӱде турыстыра, сағынчам, кӧзідер, республикабысты кӧзідер, позының тоғызын. Пии аймағында хайди чоохтирға, анда кӱстіг ӱгретчілер кӧп. Чебодаева Клавдия Сергеевна, Сагалакова Ольга Петровна, ам пӱӱл пістің наа ат сых парды чиит ӱгретчі Чебодаева Вера Максимовна. Ол тоже позын турыстыра, мин аның ӱніне уғаа ӧкерсінгем, хайди ипти чоохтанча. Оларның ещё пасталығ класста ӱгретчілер пар, хайзылары кӱстіг. Мин сағынчам, андағ оларның потенциал пар ещё. Оларның ещё сығарлар ӱгретчілер. А Асхыс аймағында сынап таа пір пастағы чылдаң сығара, хайдағ марығ пасталған, 6 чыл изере хакас тілінің ӱгретчілер Асхыс аймағының утханнар. Ам 2 чыл пістің изере Пии аймағының ӱгретчілері утты, ам пастағызына пӱӱл парыбысты Таштып аймағынзар. Аннаңар сағынчам, Ағбан город андағ ох кӱстіг ӱгретчілер, Тинникова Лариса Ивановна кӧрдібіс, я, хайди ол турыстыра, хайди аның устағҷызы школаның килген, аның, ниме, хада тоғынчатхан ӧӧрелері килгеннер, олғаннар, сіліг прямо сценаға толдыра турғаннар. Урогына мин морсынғам, аннаңар сағынчам, андағ ӱгретчілер пар даа Ағбанда. Идӧк сағынчам, Ағбан хаҷан полза турыстыра, пірезі утар. А Ағбан городты алза че, мының алнында ӱгретчілер финалға сыхчаңнар ба, алай пу пастағы мындағ кирек пе? Финалға чоохтирға кирек, сынап таа сыхханнар тігі чыл, Карачакова Инна сыххан нимедең, 22 школаның. Аның алдында пістің араласхан олох Тинникова Лариса Ивановна, нимеге сыхханнар. А и Тюкпекова Елена Яковлевна полар, наверное. И кем, Улугбашева Олеся Илларионовна. Вот олар марығларға, финалларға сыхханнар, мин сағынчам. Я, ещё Боргоякова Ирина Николаевна, пастағы школаның ӱгретчізі. Оға ӧріністіг, олар иди араласчатханнары. Мин уже піди сизінчем халғанҷы чылларда, что Ағбан городта тоғыс апарылча. Ам анда Тугарина Татьяна Николаевна піди тоғысты апарча, метод кабинеттің, ниме, тоғынҷызы, методизі. И андар килген ам Тодышев Дмитрий Александрович, ол, мин сағынчам, оға ещё кӱс хозар хакас ӱгретчілеріне піди, ниме, аралазарға марығларда и вообще хакас тілін хайралларға городта. А пу марығда утхан ӱгретчілернің че опыдын, оларның пілізін че пӱӱнгі кӱнде піс ӱгредіг кирегінде хайди тузаланчабыс? Ӱгретчілер, тилічең институттың, ниме, сағынчам, кафедразы, ниме, ол ӱгретчілернең тоғыс апарар, оларның тоғазығы полар, оларның азых уроктары пістің ол кафедраның сайтында пар, аны кӧріп аларға. Оларның прай марығдағы иң артых тоғыстары андох ол сайтта. Ӱгретчілер аны тузаланарлар, кірерлер. Паза пӱӱн наа ниме полды, пістің ікінҷі чылы, ниме, кафедра, ниме дее, ютубта, ниме, чон ӱнет, андағ ниме марығ иртірібіскеннер. Ол видеоуроктар полған ӱгретчілернің, анда чон кіріп, анда ӱннерін пиргеннер. А ол марығда утып алған пістің Такаякова Зинаида Петровна, Чоғархы Пазадағы пасталығ класстың ӱгретчізі, ниме чоохтирға кирек. Анда араласхан, мин хайхаам, ноға ол чылдаң хозылча ол саннар, 6285 кізі ӱнін пиртір. Ол, сағынчам, уғаа чахсы, и кізілер кірчелер ол сайтсар, и постарының ӱннерін пирчелер. Паза уғаа мин алғызым читірерге сағынчам, пістің уғаа палғалыс чахсы парча Хакас хазна университетінең, чылдаң пістің мындағ профессиональный марығларға килчелер хакас кафедразының студенттері паза ӱгретчілері, оларға ол тоғысха парза, идӧк туза полар, аннаңар мин сағынчам, ол палғалыс пістің, ниме, ӱзӱлбес. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, паза пу марығ хоостыра прай сурығларыбысха нандырығлар пирген ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.